Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Cathiang kan rel hna lai i kan dihlak dir buin khan cathiang kan rel hna lai. Job pasarih a hme pasarih in pakua tiang kha kan rel hna lai. Job pasarih a hme pasarih in pakua tiang kan rel hna lai. Ka nunnak cu thaw menmen a si kha hngalh camcin ko. Ka mit nih hin ṭhatnak zeihmanh a hmu ṭhan ti lai lo. Atu ah cun a ka hmuh, sihmanhsehlaw na ka hmu ṭhan ti lai lo. Ka kawl hmanh law ka rak lo diam cang lai. Min mei a ṭian i a lo bangin cu bang cun Saul i a vong kalmi cu a hong ṭian ti lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cathiang pakhat ka van rel ṭhan lai. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlan kho lai lo. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlan kho lai lo. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk. Zeicahtiah minung nunnak cu a sung tuk. A pek khawhmi cu thlan chungin a luattertu le zungzal in a nungtertu ah a za bel lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thangṭhatnak kan pek piak ko seh. Caan timi paohpaoh hi nunnak he aa tlaimi si. Caan le nunnak hi zeitik caan paoh aa tlai i cucaah atu kan caan hi caan chia a si. Cucaah kan neihmi caan paohpaoh hi caan ṭha hmang i zuam hna sih tiah Cathiang kan hmuhmi si i caan kan timi hi atu kum 40 in a cunglei minung kan caah cun caan ṭha timi a um ti lo. Minung kan nunnak ah hin chuah chuah caan an ti a sunglawimi ni le caan ah nupi ṭhit um caan an ti a sunglawimi le caan ah thih caan si cang i tuzan ah hika a rami zatuak in 40 a cunglei lawng te kan si hna i chuah caan a sunglawi tukmi caan kan hman cang. A pahnihnak a ṭhitum puai caan ṭha tein kan hman dih cang i thih caan lawng kan i bat cang i kan kal cuahmah mi hi caan chia thluahmah lawng te kan kal i caan chia nih hin thihnak nih a rak kan don ve thluahmah. Zeitik ah kan i ton te lai? Atu han dam hmanh ning lo keimah hi kum 20 cung ka nung ti lai lo. A ra thluahmah ve, ka kal thluahmah ve, kan i ton ni cu kan nunnak a dih ni khi si. Cucaah taksa in kan pum in kan der cuahmah i kan thlarau cu kan ṭhawn a hau. Pumsa in kan ṭumchuk lio ah thlarau kan ṭhawn a hau. Kan nikhua hi caan chia a si caah thihnak nih a rak kan don i kannih hi thihnak lam ah kan kal thluahmah ve caah caan le nunnak hi aa pehtlaimi a si caah kannih CEBC Khrihfabu hna caan hi rak pe ko u. Nithum zan pum ah siseh, chat program ah a herh tiah kan pastor te nih a herh a ti an kan thanhmi paohpaoh hi caan hi rak pe u. Naa chir lai lo. Zeicaah hi caan hi zungzal nunnak caan kha si te lai. Hi vawlei cungah a biapi bik mi Pathian nih a duh bik mi cu vawlei cung a kan chuahter hnawhchan hi hi caan hi a si i hi caan ah amah thangṭhat le biak a duh bik mi si kan Pathian nih. Cucaah na caan neih chun zeitik caan paoh ah biakinn ah nithum zan pumh rat khawh peng van i zuam. Church nih program an tuahmi saya te nih camping crusade maw a lam kip in mah le department an kan tuah piakmi kip ah hin chuah khor ka zuam. Na caan hi rak pe. Bawipa nih na suingun chawva hnakin na caan pek an duh deuh, na caan pek a duh deuh. Na caan hi an halmi si, amah thangṭhat le biak an halmi si. Cucaah na caan hi rak pe. Na ton dingmi na lamtluan na kalmi vialte hi caan ṭha a um ti lo, caan chia lawng te a si cang caah na caan hi Bawipa sin rak ve. Atu cu hramthok thlacam kan sawmnak caan si ta rih lai. Thlacam hna usih. Van le vawlei zeizong te sertu ka biakmi ka Pathian, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, na fale hi na hmaika ah mi tlamtling pakhat hmanh kan um lo na tein nangmah dawtnak thawng in damnak kan hmu i tuzan zong na biakinn tlang thiang ah nangmah thangṭhat khawh dingin hi vial hi lam nang kan hruai ca na min kan thangṭhat. Bawipa, nangmah kan in thangṭhatnak ah Na hla thiang ah siseh, thla kan camnak ah siseh, Bawipa a thiangmi in kan cohlan piak ko sawh tin zaangfah kan nawl. Bawipa na dawtmi na fapa nih thawngṭha chim tik zongah Bawipa na thiang thlarau ṭhawnnak in hon thuam chin law a lei le dang zong nang nih hon hmang chin law a ngaitu hna zong nih kan nun ah thlarau thiang thlarau kan chungah a luh i Bawipa ka Pathian kan rat lei ah taklawng kan ra hmanh sehlaw kan lawi lei ah cun na thiang thlarau ṭhawnnak he ka pa a lawimi kan si khawh nakhnga ding caah na sinah bawm kan hal. Bawipa kan caan kan ot cang lai. A hramthok in a dongh tiang na thiang thlarau in kan umpi ko sawh tin an kan tlantu na fa Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Jesuh thi a chuakmi cu keimah ca sungbik ṭihnak. thangṭhat hi a nuam i a hmaan timi hlan thazaang la ṭhan hna. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan, chun le zan in Bawipa thangṭhat tuah. Thangṭhat a duhmi. Sabik ah ti bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khe cawnnak kan van thawk ṭhan lai i lamkaltu tu hi paruknak kan phan te ko seh. La kei ka zumhnak ahcun lamkaltu cauk hi cu kan dih lawng hmanh ah 80% tal hi cu i dih kho seh lo ti cu ka duh ngai na te atu ning te hin cun panga nak kan phan i paruk nak hi cu kan dih kho lo ti nak hi sang hnga. Tu zarh le hmai zarh tiang lawng kha sang la le zei si hmanh ah caan kan ngeihmi chung tu ah khan kan van cawn tawk, kan van rel tu, kan van rel tawk tu ah khin a kan bawmtu tal si hram seh ti tu kha kei ka saduhthah cu si timi te kha van langhter ta ka duh i lamkaltu kan hnulei zarh ah khan pali nak kan zoh i tu hi panga nak tu kha tlawmpal te ka van kal tak lai. Kan theih dih bantukin zumtu hna cu pali chapter 4 ah Jesuh Khrih min hi chim ti hlah u, a min nan chim lo poah ahcun a fawinak cun kan ṭha ko la maw, kan in hmuh thiam ko hna la, chim lo te tu va um u law dai tein va um ko u ti an ti. Sihmanhsehlaw zultu nih cun kha Jesuh min chim lo cu a ngah lo, fawinak cu maw, kan chim peng ko lai, zeitluk fahnak kan tuar zongah kan chim peng ko lai tiah an ti. Cu panganak lila zongah a cang rihmi cu kha zultu lila hna cu an tlaih hna i Sanhedrin timi council hmai ah an chuahpi hna. Kan hei theih dih bantukin Bible ca kan rel paoh ah kan hmuh dingmi cu Sanhedrin tiah timi kha sala. Le kan theih bantukin kha lio chan i a hruaitu cu Romans an si i zeitik hmanh ah amah Judah mi hruaitu lawng nih zeitik hmanh ah thahnak nawl an ngei bal lo. Zeiruangah ti cu Roman tangah an um caah Romans nih nawl a chuah a tuahmi kha an zulh ve a hau. Sihmanhsehlaw biaknak lai biaknak lei ah a zeimawzat cu nawl an ngei ve. Cu i nawl ngeihnak a sang cem kan ti hnga maw? Kha lio i hruaitu hi cu Sanhedrin tiah kan timi hna kha an si i a biafang an hmanmi cun the Supreme Court of Israel tiah ti zongah khan an ti. US biafang in kan lak si ahcun US lila zongah Supreme Court kan ngei, kan ngei hi mu. Biaceihnak sang bik kha bantuk i kha lio chan i Israel mi hna i biaceihnak sang bik a si. Cu ahcun zultu pawl cu an phan ti kha chapter panganak ahcun kan hmuh. Sihmanhsehlaw tawifiang te mu Bawipa vancungmi nih innka a on na i cu biakinn temple chungah an cawnpiak ṭhan hna. Sihmanhsehlaw hruaitu hna nih an va an va auh ṭhan hna i an van rat ṭhan tikah Jesuh Khrih min hi chim ti hlah u tiah an thlauh ṭhan hna. Sihmanhsehlaw hika chungah zultu nih an timi tu cu minung nawlnak in Pathian nawl hi kan ngeih deuh ko lai tiah chapter panga nak khan an ti. Cu lawng si loin nan thahmi pa hi khamhtu a si. Pathian orhlei kam ah a ṭhu i sual ngaihthiamnak dingah Pathian orhlei kam ah a ṭhu i cu i a thaw ṭhan pa orhlei kam ah a ṭhumi pa hi hi nan thahmi Jesuh Khrih a si ti kha an chimh hna. Hi thil a hmutu a tette cu kanmah hi pei kan si cu. A fawinak cun a thi a tho ṭhanmi kan hmuh komi cu zei ruangah dah chim lo cun kan um khawh lai, zeitluk nan kan thlauh zongah ziah chim lo cun kan um khawh la ti an ti. Cu bialehnak nih cun kha i hruaitu pawl kha an thin a hunter ngaingai hna. Sihmanhsehlaw Farasi mi mifim kan ti hnga maw, cawnpiaktu thiam kan ti hnga maw, mah i Gamaliel timi pa kha kan hmuh. Cu pa lila cu zei ti ti si cun tuah ko hna seh. Mu minung nih tuahmi a si paoh ahcun zeitik hmanh ah a hmun bal la lo. Funak cun kan theih dih bantukin kha lio chan ah Jesuh Khrih lawng hi zultu a ngei lo ti kha kan theih dih. Cheukhat zong kha zultu kha zeimawzat cu an i ser i zultu lila kha an ngei hna. Nan hmuh bantukin a dang zong ka zoh hna hnga zultu an ser hna. Minung nih tuahmi ṭuanmi rian a si caah zeimawzat cu a ṭha ngai na tein a neh hnu ah zeihmanh a kal kho bal lo. Hi mi hna lila zong hi an ṭuan taktakmi an fawinak cu an ṭuanmi rian hi minung nih serchuahmi rian taktak si ahcun zeimawzat tiang lawng a hmun la le a dai ṭhan ko la. Cucun thlah ko hna u. Sihmanhsehlaw a hmunh belte a si ahcun Pathian ralchanh in rian a ṭuantu kan si ti tu kha Gamaliel timi pa nih cun bia a chimh hna. Cu ruangah cun zultu hna cu fak ngai tein fung in an tuk hna i cu hna cun an thlah hna ti kha kan hmuh. Cu lawng si loin mah cun zultu hna nih an timi cu Jesuh Khrih min ruangah Pathian nih ningzah awk ah nan i tlak tiah a ruah hna caah an i lawm ngaingai tiah a ti. Fawinak cun hi kan tonmi hi a Pathian nih pei ton awk tlak a si dirhmun ah pei a kan ruah hi ti tu kha an ruah. So an tonmi kha zeirang dah Bawipa hi tonnak hi na kan tonter ziah na zultu kan si lo maw tiah an hei ti lem lo. Sihmanhsehlaw hi kan tonmi hi aw Bawipa nih pei a sunparnak a kan hrawmh ve hi a temhtuarnak ah a sunparnak hi a kan hrawmh ve hi ti tu kha zultu hna nih cu an lakmi tu cu a si. Cucu kanmah kan nunnak cio lila zongah harnak kan ton tikah khin kan biadonghnak hi zei ah khin dah bia khi kan donghter timi te kha hi panganak in ka cawnmi si i paruknak belte tu ahcun bawmtu pasarih tiah timi kha kan hmuh i kan theih dih bantukin lamkaltu pahnih kan rel tikah Peter nih thawngṭha a chim i sermon a tuah i minung thong thum tluk nih lungthlennak an hmu ti kha kan zumh. Lawngso lamkaltu panganak kan zoh tikah minung thong nga mu pa pa minung thong nga nu fa tel lo pa bak lawng minung thong nga nih khamhnak an co timi kha kan hmuh rih hoi. Cu lawng si lo kan van rel tikah zumtu hna bu chungah an lut lengmang ti kha kan hmuh i paruknak ah cu an tam tuk caah cu an tam tuk nih cun problems mu piahtana kan ti hnga maw pakhat a chuak. Judah holh a hmangmi Judah mi le Greek holh a hmangmi Judah mi karlak ah buainak a um. Cu buainak cu zei ti si ti si cu kan rel ah cu kan hei theih lai i nuhmei hna hi fawinak cun kanmah lei Greek mi holh a hmang i Judah mi pawl kanmah caah cun nuhmei hna nan zoh ning dan hi a ṭha deuh vak lo maw? Fair treatment kan ti hnga maw? Pakhat pakhat deuh vial cu ṭha ngai in nan cawlcangh pi hna nain ziah kan nih lei vial hi nuhmei pawl hi ṭha tein nan nan cawlcangh pi hna lo tawifiannak cun maw? Kha timi bia-alnak a rat tikah cucu zultu hna sinah a phak taktak tikah an i timi cu hihi cu kanmah nih kan buaipi ding si lo kannih kan caan tu cu Pathian bia chimnak le thlacamnak tu ah kan hman lai. Cucaah cun hi ti bantuk i buainak pakhatkhat a um tikah remtertu kan ti hnga maw, bawmtu kan ti hnga maw, minung pasarih tu in thim siseh ti kha zultu hna nih cun an timi cu a si. Asilo minung pasarih cu i thim u law cu nih cun kha nuhmei pawl kha niam deuh zongah zoh ti hna hlah seh, ruang tein a zohtu siseh law phaisa kan ngeihmi si ah kan pekmi si lah ṭha tein a kilvengtu kan ti hnga maw kha minung kan si hna seh law cawng selaw pakhat le pakhat rualremnak tein kan um khawh nakhnga a bawmtu minung pasarih kha i thim siseh tiah timi kha kan hmuh i hika zongah ka van ṭialmi ah khin qualification kan ti hnga maw hi an thimnak tikah zei hi dah an tlin a hau ka ti hnga maw makha si i phone ahcun good reputation sining ṭhat kan ti hnga maw kha kha an tlin a hau. Cu lawng si loin thlarau in a khatmi an si hau i cu lawng si loin fimnak in a khatmi an si hau ti kha kan hmuh. Le maka zawn hi an thimnak ah qualification an sermi hi chunglei thil si. Phone ahcun maw Fawinak in cun lenglei in mah tluk na thiam caah hin a thiammi minung mipa hi va au hna ti ka si lem lo. Sihmanhsehlaw thinlung chung i a ṭhami minung tu kha thim hna u ti si ko. The apostle thimnak lila zongah kan hmuh ko. Le mah nih hei langhter ngaimi cu Pathian rian ah hin thim si tikah Pathian nih a zoh hmasa bikmi hi chunglei a si ti cu el lawng kan theih dih ko. Chunglei i a felmi kan ti hnga maw, lungput ṭha kan ti hnga maw, Pathian he pehtlaihnak a ngeimi kan ti hnga maw, thlarau in a khatmi minung kan ti hnga maw, cu hi pei Pathian nih hin a thim deuh tawn ko hna hi timi kha kan hmuh tawn. Cu i thimnak a ruang cu kha mipi vialte an herhnak voinak cun Khrihfabu kha i Khrihfabu i an herhmi vialte ṭha tein a kilvengtu le a bawmtu dingah auh i thimmi minung pasarih an si ti kha hika paruknak ah kan van hmuh dingmi si. Culawng sawlh hika zawn ah bawmtu pasarih hi R.C. Sproul zong si ah a dangdang lila zong nih theologian tampi an tim cu hika hi deacons kan timi hna Khrihfabu i deacons kan timi hna hi ai thawhnak bik cu hi lamkaltu paruk ah hin a si ti kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw kan van rel ti tak tikah deacons tiah timi biafang hi a um cu um lo. Sihmanhsehlaw mah deacons description ka ti hnga maw? Deacons nih a tuahmi a rian tu kha a ṭialmi cu si. Kha tikah hi lamkaltu paruk ah hin deacons timi a min cu um rih lo na tein a hmanthlak kan ti hnga maw? A cawlcangh ning kan ti hnga maw? A umtu ning tu hi an rak chim chung cangmi a si i lamkaltu kan zoh tikah deacons timi hi kan hmu ti la lo. Hmu ti lo ti cu a bia bak in mu lamkaltu ahcun sihmanhsehlaw Philippi le a dangdang tu ah Paul nih ca a kuatmi tu cun deacons timi tu kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw ai thoknak bik hi hika hmun i deacons tiah timi ai thoknak hi fawinak in cun daily distribution kan ti hnga maw? Khika zawn i daily distribution tiah tinak zawn te khi ka hi cu velo kho lo maw? Fawinak cun daily service tiah ti zong si i hi service timi nih a langhtermi kha fawinak cun amah deacon an tuahmi rian service timi kha a langhtermi cu cu zapi rual tein an um khawhnak hnga ding ca i a bawmtu an si timi te kha langhter ka duhmi cu si. Le lamkaltu paruknak a tanglei deuh kan zoh tikah cu lak i an thimmi lakah pakhat tu hi ka lak lai i cucu Stephen tiah timi pa hi cu bawmtu pasarih lak i thimmi pa cu si i kan hei theih dihmi cu si. Cu lawng si loin Judah biaknak lila ah amah le Judah mi tlawmpal in buainak a um kan ti hnga maw? Bia-alnak pakhat a um i cu bia-alnak cu kan van zoh bantukin Thiang Thlarau in a khah caah holh khawhnak kan ti hnga maw? Ṭhawnnak kan ti hnga maw? Pathian Thlarau nih a pek caah bia-alnak kha fawinak cu fawi ngai tein a leh khawh hna. Cu a leh khawh hna tikah Judah mi cheukhat tu cu kha a leh khawhmi cungah khan lungsivaknak an ngei, thinhunnak an ngei, fahnak an ngei. Ziah cu ruangah cun an ngeih ruangah cun hi pa hi Stephen kan timi pa hi Moses le Pathian volpamh in bia a chimmi pa a si. Pathian a thangchiat ti kha kan hmu khawh i Mirang tu in ka ṭial i lai ahcun kan biakinn le Moses phung kha a thang a chiat zungzal hna. Cun hi Nazareth khuami Jesuh nih hin biakinn hi a ṭheh dih lai i Moses nih a kan pekmi kan phunglam vialte hi a thlen dih hna lai a ti kha kan theih tiah an ti. Fawinak cu mah lio mi hna nih an tlaihchan ngaimi cu temple maw biaknak le Pathian le Moses kha a si. Le temple cu zei ruang ah si ti si cun temple cu Pathian an biaknak i a lai si kan ti hnga maw? Is the center of their worship. Mah kha si caah cu lawng si lawng sacrifice an tuahnak hmunhma a si tikah amah caah cun hmun thiang Pathian umpinak Pathian nih a kan tonnak hmun tiah an hei ruah caah khin khati i bia an va tun tikah Sanhedrin tiah kan timi hna nih an rak theih ning ahcun hi temple hi a herh ti lo ti kha a chim duhmi ti kha fon ahcun bia an tun tikah Sanhedrin nih an theih dingmi cu ah Stephen nih a chimmi hi biakinn a herh ti lo ti pe si ko hi ti kha an i fiang ka ti hnga maw an hmuh ka ti hnga maw? Sihmanhsehlaw kan hei theih dih bantukin cu temple zeirel loin um cu Pathian zeirel lo i ruah tluk ah an rak rel caah khan cu ahcun an thin a hung ngaingai. Stephen lila zong cu Sanhedrin tiah kan timi hna phu lila he khan biaruahnak kan ti hnga maw kha an ngei. Sihmanhsehlaw kan van kal deuh tikah Stephen lila tu nih Pathian bia lila tu kha a hei chimh hna i hi Jesuh Khrih timi pa hi Pathian hrimhrim nih biakam hlun tein a rak chim cang i a kan thlahpiak te lai tiah a ti cang. Sihmanhsehlaw nan pupa hna nih cucu an rak zum lo i profet sinah bia an a chim sihmanhsehlaw profet lila tu cu an rak thah hna. Sihmanhsehlaw atu ah cun Profet hna hmangin si ti loin amah pum hrimhrim in a ra na tein cu a rami pa cu nanmah lila tu nih pei nan thah ṭhan hi nan pupa hna hin zeihmanh nan i dannak um lo ti kha Stephen nih cun a chimhmi hna cu si. Cu ruangah cun an thin a hung ngaingai timi kha kan hmuh. Cu bia a chim ruangah cun la tawifiannak te um van kal ko cang ning law Stephen nih van lei kha a zoh i Pathian orhlei kam ah mi fapa a ṭhut kha ka hmu tiah thangpin bia in a chim. Fawinak cun kha bia a chimmi nih kha hruaitu pawl kha hacang a rialter hna, thinhunnak a pek chinchin hna. Zeiruangah mi fapa timi cu Jesuh Khrih ka si i Jesuh Khrih Pathian orhlei kam ah a ṭhu ti cu kan thahmi pa hi or Sanhedrin tiah timi view in cun kan thahmi pa hi fawinak in cun mi sawsawh si lo tiah kan timi hi nanmah nih cun Pathian fapa tiah nan zumh ti kha kha zumhnak an duh lo caah khan si ko. Fawinak cun Jesuh Khrih hi Messiah a si ti kha Sanhedrin pawl nih cun a chimh i cawnpiak i fialmi cu va si kaw sihmanhsehlaw Stephen nih ka hmuh a ti hoi tikah pa orhlei kam ah ka hmuh timi nih zeidah langhter nawl ngeitu a sinak kha Jesuh Khrih nawl ngeitu a sinak a hmuh tikah kha hrimhrim ah an thin a hang tuk i cu ruangah cun Stephen lila zong hi tha a tonnak lila kha a si. La ba Matthai, Mark, Luke, John kan zoh tik zongah Jesuh Khrih tha a ton hi zeidang ruang hmanh ah a si lo. Pakhat te timi cu ka pa le keimah cu pakhat kan si tiah ti khawh Jesuh Khrih nih. Kha bia kha a fawinak cu biaknak lei i a ṭang ngaingaimi Farasi mi pawl le a dangdang biaknak lei i ai zuam ngaimi hna caah cun pa le pakhat Jesuh Khrih si ti kha a cohlan khawh lo bakmi si. Cun Jesuh Khrih lila zong kha Pathian kha ka pa tiah a auh kha mu. Le Farasi pawl nih ziah Pathian cu ka pa tiah a ti khawh. Pathian a thangchiat ti ko Pathian a volhpamh ti kha an zumh caah cu hramthok cun dawh Jesuh Khrih kha thah an timh peng kha. Jesuh Khrih cu an hei thah taktak hei ti ko sih. Le Stephen nih bia a chimmi lila zong hi pa orhlei kam ah ka hmuh tiah a ti. Phone ah cun Pathian he hmunkhat an um i nawlngeihnak vialte a ngeitu pa a si cang ti kha a chim ti tik a cu zultu vialte lila zong cu Stephen lila zong cu lungcheh a tong i cuticun thihnak tiang a phaktertu si. Cucu Khrihfa hmasa bik i Bible a kan cawnpiak ning i a thi hmasa bikmi kan ti hnga maw hi Stephen a si timi te kha van langhter ta ka duh i nifatin kan nunnak caah khin a zumtu lila cio zong mah thawngpang an rak theih tikah ngaihchia cu chia e lung cu fak bawh fak ko lai e sihmanhsehlaw Pathian nih harsatnak tlawmpal te a kan intermi hi hmailei i a ra dingmi he cun zeitin hmanh in cuai thlai awk a ṭhat lo a ṭha lo caah hin hi harnak fahnak te cu kan tuar ko lai tiah ti Paul lila zong cu zei ti tlik zuamnak hin ka tli ka tling tiah kai ruat lo sihmanhsehlaw ka hmailei kha ka zoh peng tiah ti vawlei cung fahnak vialte hi kanmah lila zong zumtu cio lila zong ah hi vawlei cung fahnak hi chikkhat te lawng seh a hmun lai lo Jesuh Khrih nih a kan lak ṭhan te lai a mithiang vialte a lak tikah um ding ka si hi vawlei cungah chikkhat te kan um lio ah hin Khrih caah kan temtuar hi kan i lawmh ding si ko. Hlei in kan i lawmh ding lawng si loin thluachuakmi pakhat kan sinak hi a temtuarnak kan i hrawmnak ah hin thluachuakmi pakhat kan sinak ah hi lamkaltu paruk chungin kan zoh khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan chawn Pathian kan thangṭhatnak si lai i Pathian sinah thlacam hna usih. Hallelujah dawtnak velngeihnak na kan zohkhenh na kan nunpi zungzal tu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zong na kan dawt tuk ruangah hi vialte na fale hna nangmah thangṭhat kho dingin biakinn tlang thiang na kan phanhter ṭhan caah kan i lawm. Bawipa kan Pathian nangmah nih thluachuah rel cawk lo na kan pek. Taksa damnak, nangmah thangṭhat khawhnak, chaw le va na kan pek. Hihi Bawipa nangmah na kan pekmi lawngte si. Tuzan caan zongah nangmah nih na kan pekmi lila chungin chaw le va in na hmaika kan rak put ṭhan. Hi chawva tlawmte kan in pekmi hi nangmah lila nih na sunparnak caah hmang law na ram kauhnak caah ser ko. Kan chawva, kan nunnak, kan zeizong vialte nangmah kut chung ap in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Rinsannak in ka khat. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak ni kan nun cu khup thar na vun le keimah nun si ti lo ka chungnung i Khrih Thlarau nih kan nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainor chin u sih. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga lungdong lo le zuamnak in ṭuan u sih. Jesuh thawngin teinak cu kan hmu lai. Ka phuan hnga dingmi thawngṭha bia le ka phuan dingmi bia le hla hna nih ka hmur le ka nih a tlin lo caah mitthli he lungkuai in ka ṭap tawn awlokchong vansang in ka khat chim le phuan ngam lo in ka um ṭheo tawn. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak ni kan nun cu khup thar in a vun le keimah nun si ti lo ka chungnung mi Khrih Thlarau nih kan nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainor chin u sih. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga lungdong lo le zuamnak in ṭuan u sih. Jesuh thawngin teinak cu kan hmu lai. Bawipa bia nunpi kai tim tikah ka sining le ziaza nih tlin lo ṭhathnemnak nih le ka ngei kho fawn lo. Zumhawktlaknak le ka ngei lo, dinfelnak in le ka tlin lo, santlaihnak zong zeihmanh ka ngei fawn lo. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih kan nun cu khup thar in a vun le keimah nan si ti lo ka chungnung mi. Khrih Thlarau nih kan nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainor chin u sih. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Cathiang rel ṭi dingin a dir khomi paoh dir ding kan sawm hna. Tuzan lei cathiang kan rel dingmi cu Salm fung 65 cang ruk in 33 tiang a si lai. Cathiang kan rel dih in Bawipa thlacamnak in kan caan kan peh te lai. Kan hmuh ahcun kan rel ṭi hna lai. Na ṭhawnnak in tlang pipi hna cu an umnak hmun ah khan na umter hna i a ṭhawngmi na lianhngannak cu na langhter. Rili thawng cu na daihter i tilet thawng cu na nemter. Mi-au thawng cu na daihter. Thil lianngan na tuahmi hna ruangah vawlei cu a dihlak in a thin a phang. Van hramdeng in van hramdeng tiang na tuahmi thil kha mi nih an thangṭhat i an lawmh. Ram cu na dawt caah a cungah ruah na surter. Na rumter i a vawlei na ṭhatter. A chung i na umtermi tiva cu an kau bal lo. Cu tiva hna nih cun rawl a phunphun an chuahter. Cucu nangmah tuahmi a si. An ṭhawnmi lungtuh cu ruahti na pek i ciap tein ruah nih cun a surh. Vawlei cu na nemter i tlai khotu kha na thlahter hna. Na ṭhatnak nih kum kha a vuiter. Na kalnak paoh ah rawl tampi a um. Saṭil lonnak cu saṭil run in an khat i tlangpang hna cu lawmhnak in an khat. Ram hnonak hmun cu tuu in an khat i nelrawn cu facang in an khat. Lunglawmhnak in an au i hla an sa. Thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khem in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Sini ahcun atu caan cu zapi tein Bawipa hmai ah kan kun lai i thla kan camṭinak hna caan a si lai. A pakhatnak ah thla kan cam dingmi cu pumpak cio, chungkhur khar cio apnak le lawmhnak bia chimnak kan nei hna lai. A pahnihnak ah tuzan caan ah hika hmun ah bia ah Pathian thangṭhat ah rak rat a duh ko natein a rak ra kho lomi dam lo ruangah maw zei dangdang ruang maw tampi an um lai. An caah thla kan cam lai. Culawng si loin Khrihfabu hi Pathian bia ah a rummi, thlacam nun a ngeimi, thangṭhat nun a neimi kan si chinchin nakhnga ding zong kha tuzan caan ah thla kan cam lai. Ma cu lawng si lo, thlarau tlau tampi Bawipa sin, Bawipa ka hram a phakpi khotu Khrihfabu pumpak nunnak cio kan si khawh nakhnga ding kha a pahnihnak ah thla kan cam hna lai. Taksa dam lo an um hna. Atu hi a hlei in kan saya John C pa sizung ah a um lio a si. A dangdang ka van theih phak lomi um sual si cun rak ka ngaithiam u law taksa dam lomi hna ca zongah pathumnak ah thla kan cam lai. A palinak thla kan cam dingmi cu kan pastor Reverend Thawng Lian le Pu Nun Hre Kaikai pa tu hi khual an tlawn cuahmah lio a si. An khualtlawn lam a tluan i him tein kan sin an phak khawhnak lai an ca hrang thla kan cam lai. Ma cu dih khawh cun hmaizarh hi hmaizarh zarhtani hi Church Council Leadership Training ngei ding kan si. Reverend Thabik Lian nih a kan cawnpiak lai. Cucaah cun thlacamnak in Bawipa kut ah ap hna usih tiah kan sawm hna. Ma cun a van tam pah ko na tein kan mino pawl nih thlacam an kan cah lengmang mi a si caah khan khate kha tuzan ah van campiak hna usih tiah ka van in sawm duhmi hna cu March ni 14 21 kar khi mino camp an nei lai. Hi cawnpiaktu ding ah hika hin kan senior le Reverend Van Van Lian Ceu an si te lai. Cucaah cun biatak tein tuzan ah thlacam pi ve hna usih law. A donghnak ah tu hi Bawipa nih damnak a ka pek ahcun nikhat ni khi Denmark lei ah kan tlun tak ṭhan cang hna la. Ka tlun caan a van phan cang. Tuan deuh ah van rat ka duh caah khan a si le cucaah cun damte Bawipa nih damnak ka pe sehlaw April thla dongh lei khi ka rak kir ṭhan lai. Keimah ca zongah hin ka chungkhur khar ca zongah thlacamnak in rak ka bawm ve rih u law ti kha a donghnak ah cute cu kan talh te hna la. Senior si cun Bawipa ṭihzahnak in kan zaten dir ko tuan hna usih law kan chimmi vialte kha hmun khat ah thla kan cam ṭi hna lai. Hallelujah, hallelujah, a lian nganmi kan Pathian. Bawipa, tuzan ah na dawtnak, na velngeihnak a thuk in a sang i hi hmun ah hin maw Pathian, nangmah he i hawikomh dingin na bian thazaang la ṭhan dingin Bawipa le ka Pathian nung pumpak cio kan nunnak Bawipa tharchuah dingin Bawipa tuzan caan theng te hna zongah na bia an thiang ah na kan pumh ṭhan caah kan i lawm tuk e. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat, lianngannak le sunparnak vialte kan in pe. Tuzan caan i Bawipa le ka Pathian nung kan theih kan hngalhmi vialte, kan theih laimi vialte Bawipa khuaruahhar in kan nun an kan ṭhangtu le Bawipa tharchuahtu ah nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko. A liannganmi Pathian kan Khrihfabu ah Bawipa le ka Pathian nung taksa a dam lomi hna, thlarau ah a zawmi hna, Bawipa le ka Pathian nung tuzan ah hi na bia an thiang chungah nangmah thangṭhat na duh ko naten a rak ra kho lomi vialte hna maw a liannganmi ka pa, aw nangmah nih an nunnak ah an thinlung ram ah rian na ṭuan lai i an taksa ram ah rian na ṭuan lai i Bawipa hi ka hmun ah hin nangmah hi ai tong i nangmah thangṭhat nun a duh i Bawipa le ka Pathian nung cuticun nangmah hi i hawikom hi a nuam thei in Bawipa nangmah lo in nun hi zeitluk in dah a har i a si khawh lo zia Bawipa le ka Pathian nung an theih khawh cio nak ding caah nangmah nih pumpak cio an nunnak kip ah na rian ṭuan hram ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Khrihfabu hi Bawipa le ka Pathian nung chaw le va a rummi zong kan um men ko lai. Bawipa le ka Pathian nung zei dangdang ah a rummi tampi kan um lai natein tuzan caan ah Bawipa nangmah na sinah thla kan cam. Na bia ah Bawipa le ka Pathian nung a rummi, Bawipa le ka Pathian nung thlacam nun a neimi, maw a liannganmi Pathian, Bawipa thangṭhat nun a nei in Bawipa, hallelujah, mi nih an kan zoh tik zongah ka aw CEBC Khrihfabu cu Bawipa le ka Pathian nung an thlacam nun nih khin pei, an thangṭhat nun nih khin pei, oh hallelujah, Bawipa na bia ah an rum nun nih khin pei tiah Bawipa sersiam ni hna an si cu ti nun hi Bawipa le ka Pathian nung an duh bik mi le an kan tlanh bik mi si seh law pumpak cio kan nunnak zongah kan duh bik mi si hram ko seh. Cu nun kan hmuh i kan naih khawh cio nak hnga ding ca zongah Bawipa nangmah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Tuzan ah Bawipa le ka Pathian nung a zaw a fak mi hna caah thla kan cam. Sia John Sipa zong sizung ah a ih cuahmah lio a si. Bawipa le ka Pathian nung min in kan van chim khawh lomi na fale hna sizung ah a it i inn ah ai thlopbul mi hna an ca hrangah thla kan cam. Maw Pathian nung damnak, ṭhawnnak, Bawipa le ka Pathian nung ruahchannak a ngei ti lomi hna ruahchannak petu Pathian na sinak kha an pum an taksa ram hrimhrim le an chungkhur khar nunnak cio ah Bawipa nangmah na ṭhawnnak in run ve vat ve ko na. Bawipa an ca hrangah thla kan cam, damnak tling an hmuhnak ding ca na sinah zaangfah kan in nawl. Bawipa atu caan zongah hin kan pastor Bawipa Reverend Thong Lian siseh, Bawipa Kai Kai pa siseh, Bawipa le ka Pathian nung mission he pehtlai in Bawipa atu ah khual an tlawn cuahmah lio a si. An lamthluan Bawipa Jesuh Khrih nangmah na kut cak chungah kan chan. Maw a lian nganmi Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih na ṭhawnnak he umpi ko hna. An kalnak hmun kip khi Bawipa, oh hallelujah, nangmah kilvennak thawng le nangmah huhphenhnak thawng le nangmah mithmai ṭha peknak thawngin khuaruahhar in Bawipa le ka Pathian nu taksa ram zongah Bawipa le ka Pathian nung hlawknak an hmuh lawng si loin thlarau ram hrimhrim ah teinak nganpi he Bawipa khi ka hmun ah run hruai hna law Bawipa an lamtluan ah Bawipa nangmah nih umpi ko hna, huhphenh ko hna, dam tein Khrihfabu le chungkhur khar sin an run phanh ṭhan nak lai ca zongah Bawipa an ca hrangah thla kan cam ko. Tuzan caan ah maw a lian nganmi kan Pathian Khrihfabu Bawipa Church Council Bawipa le ka Pathian hung i ṭhithruainak ah zeitindah Bawipa thlarau ram ah thuk deuh in kar kan hlai lai. Bawipa zeitindah thuk deuh in Bawipa mipi hna hi nangmah lei ah kan panpi khawh ning hna si lai. Aw Bawipa nangmah na mitsur dum ah hin zeitindah Bawipa cawlcang seh ti na ka duh timi Bawipa a ra laimi zarhte ni ah training ngei ding kan si. Maw a lian nganmi Pathian nung cu hmaizarh kan training ah Bawipa Reverend Thabik Lian nih Bawipa cawnpiak ding kan si. Hi program vialte zong hi Bawipa nangmah na kut cak chungah kan in chan. A ṭha bik in kan nunnak lam kan hruai hram ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Culawng silo Bawipa kan mino hna caah thla kan cam piak hna. A ra laimi ni le caan ah maw a lian nganmi kan Pathian atu ah khem an neih dingmi zong hi Bawipa Jesuh Khrih nangmah na kut cak chungah kan chan a si. Kan fale mino vialte hna Jesuh Khrih nangmah na min in thluachuahnak kan pek hna. Jesuh Khrih na thisen in kan thuam hna. Na bia cawn duhnak thinlung an nei i taksa in an dam i Bawipa le ka Pathian nung maw Bawipa na thiang thlarau in run hnuk dawk hna law cuticun Bawipa khem chungah na bia khuaruahhar in nun thar chuahnak he hika Bawipa le ka Pathian nung kan senior hmurka cu tho na chuah lai i Bawipa Pastor Reverend Van Lian Ceu nunnak cu tho na chuah lai i khuaruahhar in Bawipa hi kan mino hna lakah nangmah nih ṭhanghnak run kan zaangfah law mino tampi nih Bawipa cu hmun kal duhnak thinlung zong an ngeih khawh nakhnga ding caah tuzan caan ah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah na hmaika kan rak rat tikah na kehram kan rak kun tikah hin Bawipa daihnak in kan khat. Bawipa hnangamnak in kan khat. Bawipa lawmhnak in kan khat. Na hmaika kan comi lawmhnak, daihnak, hnangamnak hi hi na biakinn thiang lawng hin si loin Bawipa kan inn kan lo tiang, Bawipa kan rianṭuannak tiang, nifatin kar kan hlannak tiangah Bawipa cu nun nih cun an kan tuam i Bawipa an kan zual i cuticun Bawipa le ka Pathian hung kar a hlangmi fanu fapa kan si khawh chin zungzal nak lai tuzan caan ah nangmah nih a thar in kan nunnak cio ah thlaw kan chuah hran ko tiah na sinah zaangfah nawl in tla kan cam ko. Tuzan caan na hmaika kan aunak vialte na kan theihpiak i thlaw na kan chuahpiak ti kan zumh caah hin thihnak in a tho ṭhanmi kan khambawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lawmhnak bia chim buin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zate kan ṭhu lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan zong caan ka hmuh khawh ve caah kai lawm. Bawipa ṭha tuzan tampi caan a kan pek i kan chairman nih rel bantukin Pathian nih caan a kan pekmi te hi a sunglawi tuk i a chim hi cu rak ol nain a caan hman hi rak har ngai cio i zeitindah nan hman cio hnga timi te kha a ka ruahter ngai le keimah lila zong kan chim ning tluk in hin nung kho usih law tuah hin van kam hrawng an kan hel cang hnga ti khi a ka ruahter ngai. Zeizei si zongah zarhchiar te i kan chim a herhnak cu minung hi remind ai tuah lengmang ding kan si. Pathian kong zong hi kan theih kan ti ko nain kan thei taktak lo. Cun theih khawh thlu zong khi a um tawn lo. Sihmanhsehlaw kan theih khawh tawk ding tein Bawipa nih caan a kan pekmi chungah thazaang kan lakmi te hi sullam a nei ti kha biahmaiṭhi van chim ka duh i tuzan ah hin zeidah chim ka duh tiah cun zumhnak in kan nung zumhnak in kan nung timi te hi chim ka duhmi a si. Korin kuat nih a ngan panga hme pasarih ahcun hmuhmi in si lo zumhnak in kan kal a ti. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hmuhmi in kal si lo hmuhmi timi cu minung mit i ti hi kan hmuhmi atu ah nan ka hmuh i nan ka zoh i nan ka hmuhmi keimah zong nih kan hmuh vemi hna anih ai pum anih ai pum lo ti bantuk tiang zong in kan hei in hmuh tawnmi hna kha a si lo. Bawipa nih zumhnak in kal a timi cu mit hmuh mit i hmuh khawh lomi thlarau mit i na hmuh ṭungmi thlarau mit in na hmuh ko nain minung nunnak nih a zulhmi nun khi si. Zeitindah kan nun ne lai cu minung nih minung kan hmuh ning kan kal lo sihmanhsehlaw zumhnak in kan kal le thlarau mit in kan kal le asinain a kaltu taktak cu hi pum hi a si fawn timi te kha theologian tampi zong bia an i elnak kha a um i sihmanhsehlaw a sullam cu zeidah a si tiah cun Pathian cu thlarau a si caah cu thlarau nih a kan hruai ning tein hi kan pum kan nunnak taksa thinlung thlarau i a ummi nun hi kalpi u sih ti kha a kan cawnpiak pengmi si. Le kha thil kha a caancaan ah a har, a caancaan ah a ol temi a lo. Zeicahtiah cun bawmtu Thiang Thlarau kan neih caah hin voi tampi cu a olte in khin a kan tuahpiak. Sihmanhsehlaw voi tampi cu mi chimh har deuh pawl kan si ahcun a kan cawnpiak ve. Thlarau mit in liang bengh ka ti tawn le kan liang a kan bengh, kan lubik hna a kan thongh, kan tawṭawk hna a kan chuih le hi lam hi zulh ding si lo cu ti kha indirect in a kan chimh lengmang nain direct bak i chimh hna khi kan ngen tawn le kan zul duh lo. Le cucaah cun zumhnak in kan kal, mithmuh in kan kal lo, pumsa mithmuh in kan kal lo hi zumhnak dawh kan kal hi timi hi voi thong khat zong na theih cang lai nain kan nolh ṭhan lengmang ko lai. Zeicah cucu kum thong hnih chung an rak nolh lengmang i practice a tuahmi hna cu an nunnak zong a liam i martyr zong in an thi kan timi khi zeidah a si tiah cun mithmuh kal loin zumhnak in an kal caah a si cu. Martyr thimi vialte khi hehchat tiah kan pastor te zong nih an kan aupi mi tette kan khang lai, tette kan si lai, Jesuh Khrih tette kan si lai kan timi zong hi tette an rak khan caah dawh an thih dih cu. Mi tampi hi an thi i mi tampi hrem an tong i mi tampi hi thong an tla i mi tampi hi fahnak an tuarnak cu Jesuh Khrih tette zumhnak in kal an si caah a si. Bawipa sunparnak co ko seh. Communist ram ah an mi hrem ning pakhat cu biakinn chung ahcun i pum ko law a leng ah chuahter hlah ti khi si. Muslim ram tampi zongah an timi cu biakinn chung ahcun i pum ko u, asinain a leng ah chuahter hlah u ti si. A sullam cu kan fian kan fiang lai tiah ka ruah i fiang deuh ka chim si ahcun tette khang hlah u, nan zumhnak kha tette khang hlah u, biakinn chungah khan hallelujah ti ko u law hehchat ti au ko u law a za ko. A lengmi nih an theih hau lo, khika i zudawr hna nih an theih hau lo, khika i lamkam i a ummi hna nih khin an theih hau lo, midang nih an theih hau lo cu teh nanmah nih nan theih ahcun a za ko cu teh. Nan pi nan pu nih zumhnak in an in pekmi hna pei si kha. Biakinn chungah nan biakinn hna hi ṭha tein remh u law tuah u law nung ko u an ti hna. Cucaah cun kum hra, kum 20, kum 30, kum 40, kum 50, kum 100 ah zeidah a um? Zumhnak kha ka hrawng i zumhnak kha a lo chin lengmang e. Kan hnulei ah EP nih chim kha 1040 window timi khi ka vawlei cung i zum lotu an tam biknak hmun ah khin zumtu thong 400 hrawng an um ko nan ti. Missionary thong 40 lawng kha an rinh hna ti cu. Minung thong 400 zumtu an um ko nain kha hna kha cu biakinn chungah atu bantuk tein an ra le biakinn chungah khan hnangam tein an ṭhu le biakinn chungin an lawi le an zanriah an ei le an rian an ṭuan le Bawipa min zong kha an chim huaha lo le Jesuh Khrih min zong kha an rawi lai an hei cam sawhsawh le an ih lai an cam sawhsawh le kha hrawng hrang in a nungmi kha thong 400 hrawng an si. Tette khangtu taktak cu thong 40 lawng an si le kha thong 40 hna kha an tuar ve ti. Cucu nangmah le keimah zong challenge a kan tuahtu si. Zeicah? Cucu khoika dah ai thok lai? Zumhnak in na kal la kal lo khan ai thok lai. Mit hmuh sawhsawh i kan kal ahcun ulanau hna, mit hmuh sawhsawh i kal timi cu, mit hmuh sawhsawh i kal timi cu mi zei paoh nih kal khawh a si ngaingai ti ahcun. Mit hmuh sawhsawh na kal i biakinn chungah na rat i biakinn chungah nai lawmh sawhsawh i biakinn chungah ka um la za ko, Khrihfabu chungah ka um la za ko ti hrawng i nai ruah a si peng ahcun na puṭhing zong nih kut an bengh piak ko lai kha cu a ṭha tuk. Oh. Khakha a um a um lo a um lo a um lo ding in ka ti mi si maw si lo, a herh mi si. Sihmanhsehlaw hi ka hmun i kan i pumhnak le hi ka hmun i thazaang kan laknak hi zeicah dah a si lai ti ahcun a leng i Jesuh Khrih kan nun piaknak ding caah kan si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih kan nun piaknak ding caah Jesuh Khrih khi thlarau a si i thlarau in a um tikah nangmah mit le ka le hna le kut le ke le kan kan sining pi pe hman a kan duh cu. American Baptist pawl zong nih khin mission nih an ṭialmi cu Jesuh Khrih mit na si kha philh hlah, Jesuh Khrih lei le ka na si kha philh hlah, Jesuh Khrih kut le ke na si kha philh hlah an ti. Cucu a sullam cu zeidah a si? Hi biakinn chung i thazaang na lakmi lawng i rin lai ci lo, hi pin ah hin dawh na karhter lai cu ti ka si. Hebrew 11 33 in 37 tiang na rel si ahcun kha bantuk i biakinn chung i a ṭhu sawhsawhmi hna nun a si lo zia kha fiang tuk in a lang. Zeidah a kan chimh? Zumhnak in kar a hram i zumhnak in a nungmi hna sining kha a kan chimh. Zumhnak in kar an hlang i zumhnak in an cawl an cang i zumhnak in hmai ah an kalnak kha an kan chimh. Mithmuh sawhsawh in a kalmi an si lo, thlarau in a kalmi an si kha fiang tuk in an kan chimh. Cacun u le nau nan hin ah hin nangmah le keimah hrimhrim nih a hrampi kha kan fian ve i a hrampi ah zeidah a um timi kha kan fian ve hrimhrim kha a biapi tuk. Cucu Galati Galati a ngan pahnih hlei pakul ah Galati ngan pahnih hme pakul kha ka van rel ṭhan manh lai. Kei cu Khrih he a vailam tahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Zumhnak kan timi cu aho cungah dah si lai? Jesuh Khrih cungah kan si lai. Hallelujah. Minung kan sinak le minung kan thiamnak, kan hngalhnak, na theihnak, na fimnak, nai dawhnak, nai dawh lonak, na rumnak, na fimnak vialte khan ai hngatmi si lo zumhnak cu. Zumhnak cu Jesuh Khrih Pathian Fapa cungah khan ai hngatmi a si. Hallelujah. Cucaah cun hi Jesuh Khrih Pathian Fapa cungah kan zumhnak thawngin kar kan hlang lai a ti. Paul nih a timi cu zeidah a si? Pakhatnak a timi cu zeitindah kan rak nun tawn ti kha a kan chimh cu. Hi cu ka kalter ti ai lo mu khite lawng khi zoh ko law zeicah ti cun PowerPoint kan tuah hin PowerPoint lawng nan zoh le a chimtu nan kan zoh ti lo le PowerPoint ka, ka tuah ti lai lo kei cu. Sullam cu zeidah si tiah cun cun a ka zoh lomi paoh hi kan hal hna lai a dih nawn ah khin hung ka zoh diu. Galati pahnih kol ah timi cu pakhatnak ah zeitindah kan rak nun ti kha a chim. Zeitindah kan nun ti ahcun thlarau lei ah a thimi kan si ti. Eden dum chungin kan tluk le cangka in cucu Rom ngan panga 12 ah fiang tein a chimmi cu mi pakhat thawngin sual cu a hung lut i cu sual nih cun ai putmi te um ti. A nu lei tein a von i putmi um le cu ai putmi cu thihnak a si ti. Cucaah cun mi vialte hi sual nih a ciah dih hna caan thihnak chungah an um dih ee ti. Rom chungah cun zei ti ṭhan kha sual man cu nunnak a si ti mu kha a si lo thihnak a si ti zungzal in hrumainak zungzal in hell tlaknak a si ti. Cucaah cun cutining te i thlarau lei misual kan simi kha fiang tein Paul nih hin pakhatnak a kan chimh cu. Cacun na nunning ka nunning kha Jesuh Khrih na cohlan i na hrin ṭhan hlan i kan nunning kha zeidah a si ti ahcun Pathian Fapa kan tlolh. Eden dum chung i kan rak i ratpi mi sual nun ah khan kan um i cu sual nih cun zeidah a si? Thihnak thlankhur lei ah nikhat hnu nikhat in a kan liamter. Cu lio te ah cun Bawipa nih zei ti? Bawipa nih kha thihnak khan Rom paruk paruk ah cun zeidah a chim kha? Rom paruk paruk ah cun zeidah a chim? Kan minung hlun cu Khrih he vailam ah thah chih a si cang ee ti. Jesuh Khrih nih hika vailamtah ah a kan tuahpiakmi hi khuaruahhar a si cu. Hi vailamtah hi na khuk nai bil lai i ni khat khat cu Nikhat ah voikhat tal nan vailamtah tangah khan va kun law Jesuh Khrih vailamtah hi nan i lawmh zia kan i lawmh zia khi chim lengmang usih la ṭha. Zeicah vailamtah hi sullam a nei tuk. Hi vailamtah thengte hi zei ruangah dah sullam a neih tiah cun vawlei cung i sual erlet pawl vailam an rak tahnak hna kha si. An thih tik hmanh zongah hin an sual tuk caah an ke nih hin vawlei tawng hlah seh an ti caah khan cungah an cawi hna. Cutluk i minung nih sual dan an rak tatnak hmun te kha Bawipa nih ai lak riangmang i nangmah le keimah caah khan vailamtah a innak a si. Isaiah 53 chungah cun kannih cu tutlau bantukin kan duhnak cio poah ah khan kan rak tlau i ti. Sihmanhsehlaw cucaah cun Bawipa nih khan dantatnak cu kanmah pakhat cio cung i tla dingmi kha a fonhfonh i Bawipa cungah khan dantatnak a khin ti. Hallelujah. Kan kut beng to si Bawipa sinah. Cucu dawh kan si cu. Cucu dawh kan si ko cu. Na sualnak ka sualnak kha aw Bawipa nih hin lak in Jesuh Khrih cungah khan khing hlah sehlaw atu han sual erlet in dawh kan um peng lai cu. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kan luatnak cu zei ruangah dah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah a si. Cucu vailamtah cungin a langhnak kha si le. Cucaah cun Paul nih a chimmi cu Rom paruk paruk zong a chim hlei ah khan atu nai ka relmi Galati pa pahnih pa pakul zong ah a chim ṭhan cu. Khrih he vailam ah thah chih ka si cang a ti. Khrih he vailam ah thah chih ka si cang. Cucaah cun thah chih a si le cangka in zeidah a si lai? A thi. Nang le kei zong hi vailam ah thah chih kan si caah hin kan thi. Zaangfahnak te nan pawngkam kha van chim hna na thi cang hi aw van ti u. Na thi bak hi aw ti u kha. Si ko lo maw? Zeicahtiah cun Pathian bia nih fiang tuk i a kan chimhmi kha a sining tein i lak bak ding si ko. Paul lawng maw thi si hlah ee. Mi vialte kan thi dih. A thi. Cu pinah cun zeidah a tuah rih? Atu i a nungmi hi keimah ka si ti lo a ti. Hallelujah. Atu i a nungmi hi keimah ka si ti lo, ka chung i a nungmi Jesuh Khrih si cang a ti. It is no longer I a ti cu. Keimah ka si ti lo, Jesuh Khrih hi a nungmi si cang a ti. Na chung a nungmi Jesuh Khrih a si tiah van ti tuah u. Nan ning a zak ṭe lai kha kha nai fian lo caah a si. Si ko lo mei? Jesuh Khrih thlarau biatak cu kha kha si. Vailam ah an kan thah chih cang caah kan thi. Asinain ziah kan nun ne ko na ti. Hrin ṭhanmi paohpaoh cu na chungah Jesuh Khrih a nun caah a si. Cucaah cun zeidah a peh rih? Paul nih. Cucaah cun atu ka nunmi cu Pathian Fapa a ka daw tuk i ka ca i a thi a tho ṭhanmi pa cung i zumhnak in ka nung ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan zumhnak i tuak lengmang tikah hin nan khuaruah har lo maw? Pathian i khuaruahhar i thil tuahmi vialte hi nan khuaruah har lo maw? A ngaingai ti ahcun. Va tuak setset hmanh. Na ṭap thluahmah lai. Va tuak setset hmanh. I uah ngam ding zong khi si lo. Va tuak setset hmanh. Ningzak tuk khi dawh kan si cu. Pathian nih kan theih lo kar in he chet te hi tluk i thil a kan tuah piakmi Rome ngan panga hlei pariat ahcun zeiti kha kan nih cu misual kan si le sual nen cawk i kan um lio ah khan Khrih cu kan ca Pathian nih a dawtnak cu dah a langhter a fapa Jesuh Khrih kan ca a thihter ti hallelujah thi sawhsawh amah thi sawhsawh kha si loin Paul a van i fianmi cu e a thihnak kan pei kan thih ve cang hi a thihnak a kan pei kan thih ve cang hi cucaah cun atu i nungmi cu keimah ka si ti lo hi te ka chung i nungmi Jesuh Khrih cucaah cun atu i ka nunning hi zeiindah si not by sight ka mit hmuh in a si lo zumhnak in a si e zumhnak in a nungmi lawnglawng ka si ti kha fiang tuk in ai thei i ai fiang i an thei sual lai lo ti phang CEBC zong hi tuzan ah hin an fiang lai lo ti a phan caah hin a van kan fianh ṭhan cu. Nanmah vialte zong hi hrin ṭhanmi vialte Jesuh Khrih cung i zumhnak in kar a hlangmi a nungmi nan si ding kha a biapi tuk ee ti. Ulanau hna cucu daw kan nunnak taktak cu si. Kan sining vialte. Cacun hei tuak hmanh tuchun i na nunnak kha nizan cu va hlat tuk thaizing kan thei lo. Nihin le ni caan nihin tuzing in na nunnak kha zoh hmanh. Zumhnak in maw kar hlan nai thok maw asiloah zumhnak in thil na cuan maw asiloah mithmuh in dah na cuanh peng timi kha fiang tuk in a lang. Kha khan na thlarau cuai na thlaimi te kha cuai na thlai khawhmi te kha nangmah tein nai thei. E kha ka thawhka tein pei hi minung mit sawsawh in minung duhnak sawsawh in ka vah lengmang ko hi ka cawl ka cawl ka cangh peng ko hi nangmah tein nai thei. Bawipa sinah Bawipa min in ka cawl maw Thiang Thlarau lamhruainak ka kawl maw atu ah hin zeitindah ka ṭhut dir timi kha fiang tein nai theih le kai theih kha a rak biapi tukmi si u la nau hna. Cu nunnak te cu pei Bawipa nih a kan duhpiakmi si cu. A salpa Paul kha fiang tuk in a chim i kha nan thinphang hlah u ka fale hna nan tuah kho lai lo nanmah tein cun nan tuah kho lai lo sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan pek hna i aw Thiang Thlarau kan pek hna ti John hlei li hlei hlei nga hlei ruk khi va rel ṭhan hmanh u Thiang Thlarau a kan pek ning hrimhrim hi khuaruahhar si cu. Bawmtu Thiang Thlarau ti cu bawmh a haumi lawngte kan si. Atu han nan kut in thliarter hna ning law thlarau lei ah bawmh a haumi lawngte kan si. Cu bawmh a haumi lawngte kan sinak cu Bawipa nih a theih tuk caah khan a rak kan pek cang a Thiang Thlarau kha. Hallelujah. Kan kut beng riu ko si Thiang Thlarau cungah hin. Zeicah Thiang Thlarau kan pek le pei Thiang Thlarau thawngin kar kan hlan ngamnak si cu. Cu nunnak te cu pei biatak tein atu ah hin kan nun hi ṭem seh law kan nun hi ṭhawng chin seh ti hi a kan duh piakmi si cu ula nau hna. Paul nih a timi cu cucaah cun Rom 12 pakhat ah kan hnu nubu pum ah khan zumhnak zeitindah kan hmuh timi kong ka chim. Tuzan hi cu zumhnak in zeitindah kan nun timi kha si tawinak cu. Kha nunnak kha khui khan ai thok lai. Kan raithawinak in ai thok zungzal lai. Calvary tlang ah na nun hlun kha a thah, kan nun hlun thah cang nain kanmah nun ah khan Thiang Thlarau nih a thah rih ve hau. Hika i a thi ciami na nun hlun kha hika hin Thiang Thlarau nih a den ve lo ahcun Calvary tlang lawng na thi lai le hika hin na thi kho ti ai lo. Na nun hlun nih khan an uk peng lai. Na mihring sining nih khan an uk peng lai. Sik caan a chuah le nai si peng lai. Ceih caan a chuah le nai ceih peng lai. Na zeihmanh poi lai lo. Lihchim zong le na zeihmanh poi lai lo. Zeicah na chung lei ah hin do nun hlun hi fek thup in kemh an tuah le kha kemh kha nangmah tein hin na phong kho lo cu. A hram a ṭha, a hram a fak tuk le a hram ṭha tuk le hi a hram hi Thiang Thlarau bawmhnak lo cun na phong kho lo cu. Na phong kho lo, kan phong kho lo. Cucaah cun kha Calvary tlang i Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak ciami kei cu Khrih he vailam ah thah chih ka si cang timi kha hi ka na nun ah hin Thiang Thlarau he biatak tein nan ṭhuat hau. Nai uahnak kha na khuai peng a hau. Na hrokhrolnak kha na khuai peng a hau cu. Lihchim nai olh tukmi kai olh tukmi kha kan khuai peng a hau cu. Thiang Thlarau bawmhnak lo in a kuai kho lo cu milung hak tuk si cu hi kan nun hlun nih. Kha caah khan Paul nih a kan timi cu cucaah cun Pathian nih hi tluk i a kan zaangfahnak a fa fapa Jesuh Khrih in a kan zaangfahnak hi tluk i a tuahmi ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak in i pe u ti. Raithawi nun kan ti le cangka a ngai huam lomi kan tam kho men. Zeicah a fak cu raithawi cu. Raithawi cu kuai a hau, raithawi cu khukbil a hau, raithawi cu na tem tuar ve hau. Vawleicung i thlarau lei kan pa le pawl vialte khi an kong khi va rel hna hmanh. A tem tuar lomi, a kuai lomi an um lo. Kuai, kuai hnu lawng ah khin Bawipa nih a zuar hna, Bawipa nih a cawi hna, Bawipa nih khuaruahhar in a hman hna. Na kuai hlan lo cu an hmang lai lo. A leng in cun nai hmang men lai nain a chung in an hmang lai lo. Tuzan ah kan pastor kan director zong nih ti kha Pathian cu chunglei in a kan zohtu si. Kan chunglei i a kuai hlan lo hi cu cuti tuk in a kan hmang lai lo u le nau hna. Cucaah cun raithawi nun in biatak tein kan i pek kha a biapit tuknak si. Kal a herh zong le kal, ṭuan a herh zong le ṭuan. Zumhnak i kan kal kha biapi. Abraham nunnak kan zoh tikah zeihmanh a theih lomi ah khan Pathian nih kal a ti le a kal ko e ti. Hebrew chung hrimhrim ahcun zumhnak i kar hlannak kha fiang deuh a van chim. Genesis chung nakin Hebrew chung ah khin fiang deuh in a kan chimh lengmang. Noah te hna an kalnak an dirhmun zong khi Hebrew 11 chung ah khin fiang deuh in a kan chimh. Moses te hna kar an hlannak zong khi Hebrew chung ah khin fiang deuh in a kan chimh. Genesis lawng na rel si ahcun Exodus lawng na rel si ahcun na fiang tuk lai lo nain Hebrew 11 he na van rel kemh ahcun zeitluk in dah Thiang Thlarau nih Pathian nih Thiang Thlarau hmangin rian an ṭuanpiak le a ka ṭuanpiak kha fiang tuk in a lang. Cucu zumhnak in kaa hlang thiam hna seh ti a kan duh ca khan si u le nau hna. Zumhnak in kar kan hlan ding hi a biapi tuk. Zumhnak in kar kan hlan i cu ning tein kan tuah kha a biapi tuk. Joshua sinah Bawipa nih a chimmi cu na lamhmi paoh kha nangmah ram a si lai ti. Joshua ram cu thlarau pa nih an kan chimh tikah hin thlarau zumhnak i kar hlannak hmanthlak sin ti. Kilkal nelrawn ah Jordan nelrawn ah an um tikah khan mana kha a tla ti lo ee ti cu. Khaka ram i a chuakmi in khan thingthei maw zei maw zei maw kha an ei cang ee ti. Joshua ram ah cun zeidah si kar na hlan deuhdeuh paoh le nangmah ta si lai. Jericho zong kha a langtlang na cuan i e Jericho kha Jericho tiah na ti peng ahcun amah ning te si lai. Sihmanhsehlaw Jericho kha na va fuh i voi sarih hel an timi na va hel i a ni sarihnak ah na va au i hallelujah tiah na aumi kha Bawipa duhnak cu si lai. Hallelujah. Rian a ṭuantu taktak hi Bawipa si peng. Sihmanhsehlaw a nawl zulh te hi a kan fial. Kan ti khawh tawk te hin rian a kan fial u le nau hna. Mino hna zong nanmah le nan ti khawh tawk tein upa hna zong nu le hna zong pa le hna zong kanmah le kan ti khawh tawk te hin rian a kan fial. Sihmanhsehlaw hi hna nih hin zakhat ah pakhat hmanh an tlinh kho lai lo ti kha a fiang fawn. Sihmanhsehlaw a nawl zul tein rian a ṭuanmi paoh kha Thiang Thlarau in a bawmh hna. Hallelujah. Abraham te hna zong hi cun si ko lai, Noah te hna zong kha an si ko lai cu. Enoch te hna zong kha an si ko lai cu kan hnu zong ah kan pastor nih chim cang kha. Enoch te hna an nunnak kha zeidah a si lai? Bawipa hnuzulh in Bawipa nih a fialmi hna zumhnak i kar an hlan caah khan si. Zumhnak i kar a hlangmi hna an nunnak kha ai dawh tuk. Asinain ai dawh tuk tiah kannih nih kan chim khawh nain an rak tuah taktak ahcun a fak taktak a si. Sedra le Mesak te hna kha hei tuak hna u law Nebuchadnezzar nih rian a fialmi hna nawl a chuahmi an zul duh bak lo. Nangmah nakin a ngan deuhmi Pathian Yahweh Pathian nawl kan ngai deuh lai an ti. Cucaah cun dan a tat bak ve hna. Meiphu in a lin tukmi meiphu chungah a paih hna. An timi kha zoh u law zumhnak in biachim cu kha si. Nebuchadnezzar siangpahrang pa kan biakmi Pathian nih a kan luatter ahcun kan luatter ko seh. Sihmanhsehlaw a kan luatter lo zong a si le na bia cu kan ngai lai lo an ti. Hallelujah. Nihin hi kan nunnak hi kan tahchunh peng kha a biapi tuk. Zei ruangah dah khikhi Bible ca an ṭial hna hnga? A ruang tampi lai nain a biapimi cu nangmah nunnak kha a kan cawmtu, keimah nunnak a ka cawmtu, Jesuh Khrih ka zum ve ko ka timi hi zeidah a si set timi a kan zawhpiaktu le a kan sawhpiaktu le ṭengkhan bantukin a kan chiahpiaktu an si. Daniel te hna hei tuak hmanh u law chendeih thong chungah an thlak le minung mit ah cun zeidah si a thi ko lai ti kha si ko zakhat ah zakhat nawn a thi lai ti kha an zumh dih sihmanhsehlaw a thi lo Bawipa min thangṭhat si ko seh zumhnak in Bawipa cung ai hngatmi hna nun kha kha bantuk te kha si ee ulana Kum thong hnih chung kan tuanbia zoh tikah hin biakinn chung lawng i khua sami cu an luat zungzal. Biakinn leng i Jesuh Khrih an nunpimi paoh hi fah an tong, tuar an tong, hrem an si zong le hrem an tong. North Korea pastor pa a hung zaam. California Bible sianginn a kai. California Korea tampi an um. Hika hmun ah hin thawngṭha kan chim law hika hin pastor ṭuan ko an ti. A duh lo. A si lo. Kei cu Bawipa nih a ka auhnak cu khika i thong a tlami ka u ka nau hna caah khin a si. Cucaah cun ka kir lai ti a kir. Thlali chung thawngṭha a chim i thlalinak an tlaih i an thah. Cu bantuk nun hna cu minung mit ah cun a hrut ko lo maw kan ti ko lai. American hna va kir duh cu tiah kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw zumhnak i kar a hlangmi caah cun American kha a si lo. Ani a auhnak cu North Korea i khaka concentration camp i thong an thlakmi hna sin i thawngṭha va chim i an nunnak i hrawm ve kha a si. Kha nih khan a thi ka thi lai ti kha a theih ko te. An ka tlaih ahcun ka thi lai ti kha theih ko cu. Asinain a va kir i an tlaih taktak i an thah ve ko cu. Nihin tiang zong ah dawkaw si cu. Zanlei thlacamnak zong ah tidi thlacamnak zong hremtuarmi ca thla kan cam kan ti tawnmi khi sullam a nei. Nan pumpak zong an hremtuarmi ca ahohmanh nih kan theihmi hna an um lo cu an hremmi hna kha. Aho nu aho pa si zong kan theih lo sihmanhsehlaw hremnak cu a um ti cu kan theih zeicah? Biakinn chung lawnglawng ah a ṭhu duh lomi tam tuk an um cu teh. Dai pathlang thlor in ah Bawipa ka kan zumh ko le ka hna ngam ko timi sawhsawh an kha i ai za lomi an tam tuk cu teh vawlei cungah hin. Kha zumtu hna cu vawlei ah khin an kal i pei Jesuh Khrih nun kha an langhter cu. Hallelujah. Cucu kum thong hnih chung kan tuanbia, kum thong hnih lengkai kan tuanbia si zungzal. Martyr kong tuanbia hna khi va rel hna hmanh u. Mino hna va rel hna hmanh u, martyr tuanbia hna khi. Zeitluk in dah an ral a ṭhat. Ziah hme ti hi an ral ṭhat hnga, hruh ral ṭhat ma si hnga ti kan ti hnga si lo. A cungnung bik Pathian nih a hruaimi hna, Thiang Thlarau nih a umpimi hna an si caah an ral ṭha tuk. An hmuhmi hna kha an ṭih hna lo. An hmuhmi hna kha an ṭih hna lo. Zeicah hmuh lo Pathian nih a kan umpi ti kha an i fian tuk caah a si. Hallelujah. Zohhmanh u Hebrew Hebrew som 11 33 hi ka van rel ta lai mu. 33 in ka van in rel piak hna lai. Zumhnak in ram nganpipi kha an tuk hna i an tei hna. A dingmi thil kha an tuah i Pathian nih bia a kamhmi hna kha an hmuh. Chiandeih kha an kaa an phih hna. Mei ṭihnung kha an hmih hna i vainam thahnak in an luat. Annih cu an rak der, sihmanhsehlaw mi ṭhawng ah an cang. Hallelujah! Raltuknak hmun ah khan a ṭhawngmi an si i ramdangmi ralkap kha an tei hna. Zumhnak in nu hna cu an mithi kha an thawhter ṭhan piak hna. A dang cu a ṭha deuhmi nunnak i thawhter si kha an duh deuh caah luatnak kha i lak duh loin hremnak in an thi. A cheu cu nihsawhnak le fungtuknak kha an ing i a cheu cu ṭemnak le thongthlaknak kha an ing. Lung in an cheh hna, hluah in cheu hnih ah an chuah hna. Vainam in an thah hna. Tuphaw le meheh phaw i aih in an vak hniapmap i hremnak le serhsatnak kha an ing. Vulei hi an ca umnak ah a ṭha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam i vulei tang lungkua le khor ah khua an sa. Zumhnak in a kalmi hna nun a si. Kha thengtheng kha na si lai tinak si. Zeidah a kan chimh ti ahcun Jesuh Khrih na zumh vek vek ahcun Jesuh Khrih nun in na nun ve ding kha a biapi tuk ti kha a kan cawnpiak. Kha nun na nun piak tikah kha nun na nun piak tik kan nun piak tikah kan lamthluan ah hin lawmhnak zong um lai harsatnak zong um lai awlokchon vansannak zong um lai hi lamthluan na kalnak paoh ah hin na tonmi kip paoh kha zumhnak in kan ton zungzal lai. Jesuh Khrih cung i zumhnak kan timi hi kannih hrin ṭhanmi zumhnak nunnak cu a si. Na hrin ṭhan rih lo tu ahcun e phundang sihmanhsehlaw na hrin ṭhan cang ahcun u le nau hna Jesuh Khrih nun kan i hrawmh hi a biapi tuk. Cucu pei Paul cu a lung si tuk i kei cu Khrih he vailam ah thah chih ka si cang. Atu i a nungmi hi keimah ka si ti lo. Ka chung i a nungmi Jesuh Khrih a si. Atu i ka nunning zong hi ka ca i a thi a tho ṭhan i dawtnak a langhtertu Pathian Fapa Jesuh Khrih cung i zumhnak in ka nung ee a ti. Hallelujah. Nangmah caah va rel ve hmanh khi khi te khi. Paul nih a ṭialmi khi nangmah ca va rel ve law. Tuzan ah homework kan pek hna, va rel hmanh. Khrih chung i na nunnak, na zumhnak phundang tein um lai. Zeicah Thiang Thlarau a lungtlin tukmi si cu. Thiang Thlarau a lawmhtertu, Pathian a lawmhtertu, Pathian lungtlingtertu cu zumhnak i a bia a nungmi na rel tikah khan a si. Jesuh Khrih cung i na nunnak cu ka nunnak cu Khrih cung i ka nunnak cu Bawipa nangmah cung i i hngat bak hi si ko e nangmah cung i zumh bak hi si ko e hi ning te i hehchat tiah ni fate i kar hlan hi a si ko e tiah kan ti kan au pengmi kha zumhnak in kan nung kan timi cu si. Ah anih khi zumhnak in a nung ti khi midang nih ti hau lo. Nangmah tein cuai vai thlai. Nangmah tein kanmah tein cuai thlai to si u le nau hna. Paul nih a kan tanmi hi ṭha tein zoh tuah usih. Paul nih a kan fialmi hi ṭha tein zoh tuah usih. Vailam ah cun nai tah chih taktak maw? Na nun lun cu khika khin a thi tak maw? Siloah nu nun nifate na nun hlun khai ka hin na khuai ve maw? Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm maw? Kha nun te kha a biapi tuk ah kan chiah. Na zumhnak kha leikap in na fian deuhdeuh ahcun zeidah a ra lai? Jesuh Khrih caah nun ngamhnak a ra chin lengmang lai. Na ralṭha chin lengmang lai. Hruh ralṭhat kha si lai lo. Thlarau ralṭhatnak a si lai. Thlarau kong ah na ning zak ti lai lo. Pathian kong ah na ning zak ti lai lo. Jesuh Khrih kong ah na ning zak ti lai lo. Thiang Thlarau nih an hruaimi kong ah khan na ning zak ti lai lo. Rian an fialmi kong ah khan na ning zak ti lai lo. Minung kha na zoh ti hna lo. Pathian nih a ka hmuh timi tu kha pakhatna na chiah lai. Zumhnak in karhlangmi kan si. Hmuhmi in kalmi kan si lo, zumhnak karhlangmi kan si u le nau hna. Kan zumhnak hi kar kan hlanpitu si zungzal ko seh. Thiang Thlarau nih kan fianter selaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak kan sa lai, thluachuah peknak kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, A Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzaan Bawipa thangṭhat awkah a rak chuak khomi zumtu fanu le fapa vialte kan dihlak cungah le online in kan telpimi Khrih ah kan unau vialte hna nan dihlak cungah le CEBC Khrihfabu chungtel vialte ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen.